こんにちは、ともこです。今日は大晦日の日で、夜ルドと2人で出かけたかったのですが、ルドの両親も出かけたいみたいで、ルドと2人でランチに来ました。このレストランはなんかオフィス街にあるレストランで、旧市街からちょっと離れたところにあるのですが、美味しくて結構有名なので、今日は大晦日の日に来てみました。今日はフランスという本屋団地みたいなところにあるレストランに行きます。 Bonjour。Vous avez réservé pour deux chambres ? Oui, bien sûr. Vous avez réservé, c'est bon ? Oui, pas quelqu'un. Ludo. Oui, je vais vous installer. Robusta Garima. お肉は暖炉で焼いています。 Look so good。エシャロットとビネガーのソースです。Regardez, ils pensent que c'est une territoire. Sur Internet, ça va nous interroger. C'est bon ? C'est bon ? Moi, c'est Gamo no Konki. Merci. Ludo, Wagyu no steak を注文しました。 いただきます。シャンパンを買い忘れたので、今ショッピングセンターに買い出しに来ています。今日は大晦日なので、かなりたくさんの人がいます。レビュールというのがスパークリングワインで、こっちがシャンペーン地方でできたシャンパンです。ルイナーというシャンパンを買いました。ここにはなんか万引きされないようにアンチボルがついてます。ルドはビールも飲みたいみたいです。これが全部ビールです。いろんなブランドのビールがあって、奥まであって、こっち側が普通になんかハイネケンとか普通のブランドのビールになります。大晦日といえば魚介類を食べるフランス人が多いので、かなりの人になっています。ウィクママのこと好き？パパのことも？今からお家帰って遊ぼうね。Attends, oh là, c'est bon. Oh, oh non, oh non. C'est pas cool ça. Oh non. Ah, c'est la première fois que ça m'arrive ça. J'ai mal ouverte. Faut y aller plus doucement. これ、ウィークは飲まないよ。グッテルソモン。スターターはサーモンとフォアグラとブドウです。美味しい。ウィークフォアグラしか食べてない。ボナネーって書いてあるね。メインはステーキとマッシュルームとポテトとほうれん草です。美味しい？美味しいね。Bon année, très fort. Très fort. Très fort, plus fort. Plus fort. Tire. Tire. Fort des coups, comme ça, comme ça. Tac. Oh, tu veux le faire avec papa? Oui, avec ton papa. Mais tantôt, il voulait à deux semaines. Et c'est pas ça. Un, deux, trois. Ouais. C'est cool, hein?これが今日のデザートです。これはチョコのエクレアで、これは4種類のケーキで、これはダマシエのはいはいはい、美味しそうだね。これは
だましがとうです。なんか桃のなんかムースが入ってるって書いてありました。いただきます。いただきます。Quand je, si je suis riche un jour, quand je serai riche, je ferai un frigo de ça. Rosé no champagne to dessert o tabemasu. Bonjour. Itadakimasu. Oishii. バレンチーノを寝かしつけてきました。今は夜の10時半ぐらいで、あと1時間半ぐらいしたらカウントダウンが始まるので、パリとかトゥールーズでも花火が上がるのでテレビで見ようと思っています。で、今日は大晦日でお昼からランチとかですごく食べ続けているのでかなりお腹がいっぱいで吐き切れそうです。このビデオをアップするときにはもう新年になっているので、皆さん明けましておめでとうございます。去年もパパパパウィークもお年齢してるんじゃないの。やで、パパのペット。そうなの、パパ来るのウィークの部屋に。うん、寝てきてウィーク。つまり、うん、はい、おやすみ。うん、いいよ、はい、おやすみ。なんかルドがバレンチーノの部屋に忍び込んだらしくて、バレンチーノが寝れないって言ってきました。そうで、去年はたくさんのビデオを見てくれてどうもありがとうございました。今年もよろしくお願いします。それではまた次のビデオで。バイバーイ。